Nifanye partage harumwa ye telefoni yangu. Ah. Hayi, ukupe. Hayi. Leka direct. Wa wandja? Apvaha ndo nisundji. Assalamu alaikum tout le monde, wangalizi watukufu wahe page yahatru Mabedja, assalamu alaikum. Nganyi pvwadzima ne appel de La Réunion. Donc, ngaridjo henda na wandisa mpango wahatru, pvwadzima ne mwananyasi Djafauni. Yareleze mbapvi zo ndrongoo kaoneza ripva pvanu leo. Donc, Djafauni, tafadhali. Wananyatru wa Komori, wa masiwa yo manne na wakamba wali walo mwendze, wandru ikao wamba ndelo harumwa i daula ya haki. Na kakula mndru ikao amba ndawaniliyao za haki za shiubinadamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam. Leo ronana pvanu wasi collectif ya La Réunion, wasi wana wa idaula ya haki. Rakodja pvanu ridje na marahaba handani, pvoshe marahaba wana watru, wananyasi ya Mabedja, warenga i azma ya ukamba pvale lazima wanu washuke Komori, wende wafanye maandamano ya usalama harumwa umuji wa yezi Moroni. Zitrongo zini za ndziani, na uzo zitsofanyiwa, insha Allahu Taala. Pvapvo risitia tashdidi na hwancourager wana watru wani, wananyatru, rwambia amba wasi ra pvadzima na wao. Na wasi ra pvadzima na wao ha zifikira zatru, ra pvadzima na wao ha izi maandamano, harumwa imipango yontsi pia, ra pvadzima na wao. Pvapvo introngo ini risimiya wantru ikamba ndo walo Komori. Ikamba wani wananyatru tsa wasija ho. Hale rakwambilwa amba na washuke, na washuke. Basi tsasi risishuka. Pvapvo rifanye jitihada hata ikamba rike pvadzima na wao, riwasoutenir, renyesa amba zo zikamba ndezifanyishiwa Komori karasi kali ya radhi. Renyesa amba zo zifanyishiwa Komori tsi za haki. Pvapvo wananyasi Mabedja, ra pvadzima na wanyi, na wasi, risitia nguvu, na hulaliha wantru pia ikamba ndo walo harumwa ya masiwa yatru, mana ya action isidjofanyishiha leo, ike rihime na wao rike pvadzima. Trongo ya pvili, pvayi comité de Sambi. Aya, kapvatsi Mkomori kasidjuwa amba pvale Sambi yadhulumulwa, ahinwa zihaki zahe. Be rarongoa Sambi, na relewe amba ndo ya ma prisonniers pia. Na relewe amba ndo wantru pia ikamba warengwa mateka na isirikali ya ujasusi ya Assoumani Azali. Pvapvo relewa amba, yaani, action mauri ndeni ilofanyiwa. Trongo mauri ndezini zikao amba ni ndezifanyishihao. Ha urongoa amba Sambi yadhulumulwa, na wantru ikao amba ni ndo warengwa mateka pia Komori wao wadhulumulwa, pvapvo wasi wantru wa La Réunion wadjau, rana wantru wao ra pvadzima na wao. Na pvapvo risirenga ushabaha unu, ripvoshelee marahaba, wao ikao amba ndo wandisa kamwe zitrongo. Mana u président, ikamba ndo wa i comité de Sambi nika, ikamba na wahatru hunu La Réunion. Mwananyatru Farid Bashrahil. Akambia wantru barnamaji wantru waifanye. Barnamaji ya kwandisa djana. Haufanya dua harimwa imikiri. Pia pvamba kamba makomori yo parwana. Pvapvo hatru hunu La Réunion, umkiri wa Saint-Pierre wafanye dua iyo wasomo Yasini. Umkiri wa Bas de la Rivière Saint-Denis wafanya idua iyo. Pvapvo risiwapvoreshea marahaba. Na Mwenyezi Mungu atsutakabalia zidua zo, inshallah taala. Ike sibabu ika pvapvale Sambi, na wananya pia ika wamba ndo warengwa mateka, wabali wasipve haki, ika amba walawe shipvanu pvapvo, wala kasipvindi amba pvale nde zi jugement tsoja zafanyiwe, na wantru wao mana sisi jwa zo wasifikiro, be watsolapva wafungwa shipolitiki, watsolapva pvo shipolitiki. Inshallah taala. Risipvoshelea marahaba tsena na ipvali tujua. Mana nkara kuwaona swafi harimwa zintrongo zinu. Ehe. Radjambia pvanu ngwahimi ivo, ika wamba ni ya madamano, ika amba waonana. Waonana wa yenye samba watikiwa. Kawasi d'accord nazo zika amba nde zidjiro. Na wasi wambia amba wa continuer harimwa isansi iyo, na asira pvadzima na wao, na Maître Mahamudu, risuvulisha marahaba, halitengwe ika amba nde mwalifanya, mudai ya onani za haki za kiubinadamu, mudai ya osambi, mudai ya ona wananya pia ika wamba ni, nde wafungwa sipvi haki, nde warengwa mateka, harimwa ntrini sirikali ni ika wamba ni sirikali ya majendo. Pvapvo nakotsaha ndrongo dze en particulier, wananyatru wa Ndzuwani. Yaani mwambia namba pvalisa mka mwadala, amba rina mwana arongolwa ububusha, harengwa habaliwa tu ana harengwa mateka, nyangu Bushini. Habaliwa tapvasa nkapvasa, ta avocat hika sipara amona. Kamwadala amba pvale rina mtru arongolwa usambi habaliwa tu. Kamwadala amba u gouverneur havotewa. Rahima ra uvotewa si wa Ndzuwani. Haja sikwa tu atulwa shipvani ta upara pvasani. Kapvaparo ka hukuma itsuka, hadi watsu yafanya hukuma. Bwasi ka silindi ya tonge yangina wantru wa irongoro. Watsoja warongoa amba pvale rimfungu, asibaki shipvani fidza umahami ngapvi tsena. Karadala sabu amba Lukman Badrani, wafungwa wantru ika wamba ni waka harimwa i Medina, wantru wengi ika amba ni wa harimwa zi la joli za nkoki. Hari karadala ntrongo iyo. Karadala amba pvale rina ba pvale pvozuza harengwa ulawa. Ahenda harifitsiwa harimwa ngama hama shinyama tu. Risidale wantru wao. Be wajau risidale Ibrahim Halidi. Unu mtru aservia intsi yatru ini. Unu mtru akana Azali pvadzima. Harimwa siasa ndzima, harimwa zama zeka pvale zapvira ho. Mmono amba tsula kamuwade, ta hupara ende lapitali, kaenda lapitali, djapa wada lirenga enda fia, enda fia Maore. Na wangina, na wangina. Mohamed Djafari ufa yahe. Yaani rina tuhuma na izi ndrongo za ba sirikali ini, ilo pvani, ina ndrongo ya harumwa izi ndrongo zo. Be wajau pvata ntsu ika amba waka kinyume na wasi wako waka na sirikali mtru mauri djaza inamna ika amba daula. Ndrongo zo pia risizidale, na rihime, risikane na mabedja namna ini halini. Na rihime risisikane na ikomite Sambi. Na rihime rike na idaula ya haki, rende mbio hata mpaka isirikali ini yani, risise montsi. Mana nika isina namna yangina. Kapvasi namna yangina, wasi karisina hondro hadisi malago, Bolero na ende mbio, Azali na mwambie rangalie wantru, wasi karisina hadisi na wantru wao. Risijua pia zimakiri zao. Ilazimu nona wantru wani pvani, watole pvani ha nguvu, na ile ntrongo ya ribakia, lazimu wani yani rifanye. Pvapvo wananyangu nakotsaha nimwambie namba. Harimwa zibarnamaji zatolwa, leo pvani, lazimu wanu wantru warenge makapuka, nya ipara 10 heures na ipara masihu, yani wayare mwanyesa ba, karadjivwa na ntrongo zikao pvani. Yo ntrongo ika amba yo fanywa harimwa zidunia. Na yo kiri. Wadjeni pia walo harimwa masiwa twaikia makapuka ya silila katu mdzima. Watsodjisa basi ya zidi ntrini, pvapvo mwando waho, kamba pvale zintrongo zieneye duniani, ntrongo za ukamba, wantru wadjuwa amba isirikali ini tsi sirikali itso hao. Pvapvo rakotsaha, inshallah taala, kasika waundra, rimwambie namba, wasira na mabedja, wasi wa La Réunion, raina ikomite Sambi, rapvadzima na wao, na wasira kotsaha rimwambie ni Wakomori pia, na hususwani wananyatru wa Ndzuwani amba risidale, wantru ika amba ndo wangamidziwa na isirikali. Be sijua dja wamba, pva wantru wengi, pva komanda Faiswali, pva Gazon, pva pia wantru ika amba wangamidziwa, na rahima sidali ya mdzima, pvapvo sidali ya de wontsi pia. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Marahaba mendji mwananyasi Djafauni. Donc, mwene na hushe mwananyasi Djafauni ngapvo mwananyasi tso ipva nandza kana hari hudiwaza Said Mohamed Ouani, en juin. Donc, amandeli Djafauni ya zamba, wamba, ba ika vumba mdzima ya vo, c'est valable pour tout le monde. Donc, apvo ngatsaho ze samaha, parce que kana shuda tso sitondo ntsi pia, parce que kasina wo usiku kamili. Apvahanu ngarudjo na udunge mwananyasi Faridi. Urinike mbapvi pvaho par rapport à he zapvira djana Itsinkudi ne za saya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam. Wa Komori, hanyu ntsi pia, mlio harumwa shipvandre sha ntsi. Tsika umriani esalamu ya kiislamu. Ndo ukaya emakare yahangu, leo inu ngami pvanu ha membre wahe appel à la Réunion. Ndo mwambiani ukaya ndjaparo kaka ndungu Azali Assoumani, raisi mzamani, ye discours zahe. Haswa mi handza ndunge, nimwishiye, nimtwali. Basi leo inu bo wa Komori, tsika hudja nitarajamu ye discours ya djana ya Azali Assoumani ho Djumwani, harumwa omdji wa Itsinkudi. Mdji kao mtukufu, mdji kao ngasina raisi wahatru, ndiho yalawa. Andjo tarajamu ye makaulu ngamwadiso handani de lahe négociation. Azali emadji ya Songo. Emadji ya Songo bo wa Komori. Namdjuwe uka Azali kapvatsi pvo pvira. Na nde mdru ikao djana hadja habadili zila yakahamba. Ehamba. Hamba ka ngamumparoni harumwa négociation, ili dje rifanye ze voti za 2024. Sha ilo, tsi ndele kaulu la mwiso, djana hazamba. Ngusubuti yarambiye ukaya, ribaliye makaulu yahatru pvatru, rende rayahentsi baoni. Zo ndizo yahamba, zo kadjakanizo, zo tsi ndizo yakahamba usiku ila, mo building, usiku ila ntsomaha. Leo inu, rirabuwa, bo wa Komori, ka Azali Assoumani katsina pvo pvira. Yapvo ngamwandzo shahidi izi zo wa Komori. Ngamredjeyi zo nahamba. Karitsi ndasi na udiscuter tsoka yontsi. Kapvatsi négociation tsoka yontsi ndasi na Azali Assoumani. Azali Assoumani ye négociation yahatru naye, ndo hamba ukaya ngutsaho pvahanu yende harumwa ntsi, eka ngapvo ntsi idjo humkubali. Iyo nde ze ndrongoo sisi ridjo négocier ndasi naye basi. Kapvatsi za saya. Tsizonesa pvanu harumwa ze video zahe. Ngapvandzao honnêteté. Ngapvandzao uwona haya. Tsizamba ntsina urezedjeyi. Eze ndrongoo zahe tarehi. Voilà, c'est bon, enchaîne. Ngamredjeyi, ngaridjo henda harumwa voti ndasi na Azali Assoumani. Eka msubuti mwende harumwa négociation, sha ngamumlapviyoni. Ha wallah, hata wallah, eka rende voti ndasi na Azali Assoumani 2024, karina, ngaridjo uhundra ze voti, sha karina uruma. Iyo ngamumwambiyoni, Azali, c'est un stratège. Namkeradhi bo madhwamana, namkeradhi bo ntsu madhwamana, kapvatsi négociation ndasi na Azali Assoumani tsena. Embapvi yo isa ihisa, sisi La Réunion, rirenge kapvatsi, karina ukarari, wala karina uswamihi, haina mndru udjo subuti yambe ka ngwandzo yende harumwa négociation ndaye na Azali Assoumani. Si wa La Réunion, rirenge décision yi. Yo ndo upande wahe le kaulu yahamba, tsikandza nitafsiri ndrongoo djana la humsirini. Ngamdjiyo harumwa le kaulu la pvili, ikao linsikitisha. Le kaulu lansikitisha. Ho urenge mibari yanikiwe micro Azali Assoumani. Ho utowa yemo ya uka zinu nkalizi. Efasiri apvo hindri. Ka zinu nkalizi. Apvo harumwa e paradigme ya Azali. E paradigme shinu hindri. Inu nde le pvondzi lahe buji liko huniha, ilo harumwa e cerveau yahe. Yapvo Azali Assoumani, ngudjuo ka ngurumwa hakalisi, hasibabu ya ukaya, ye mandat ihisa le 26 mai 2021. Yapvo ngudjuo ka izo nkalizi ndizo fanyao, ngurumwa hakalisi, na ilo nde le kaulu lahe, mi ndja paro mkaza ndrabo, wala ndja paro mdeya, mi tso hamba izo ya hamba. Zintabisha kado ya saya. Surtout, esa yahisa, yaka urenge mafoto leno wanu. Urenga mna mwana wa maha 12. Ya mzingare, ya mpare, ya meka rantsi. Bo mwana, ndjo urenge le foto, ba mrudo kana kalizi. Mwana ika ngudjo kangale video ine maha yahe. Ya mkazize tsena ukaya. Pvanu kalizi zinu mali. Mkazize tsena, ka kalizi unu tajiri. La pédagogie ketsuruhusu. Mwana wa maha 12 yaishe makaulu hama nda yayo. Makaulu ikao ngadjoka ubaki. Tafadhwali Azali Assoumani. Tafadhwali Azali Assoumani. Parce que wana ngwasomao. Eze video ngazibakiyo. E mwana ule nasa djo urenga maudu ye video yangaliye, ngodjo adjadja pvehe yadjo ufanya kalizi. Tsi haki. We mleka ululila, rais, utsiparo landa tsena kwezi. Rais mzamani. Rais mzamani. Lo nde le kaulu la mili. Ngamwendo harumwa le kaulu la raru, makaulu ya raru. Nde amani. Azali Assoumani ngo paro amani. Ye discours yaho ya djana itsoka harumwa amani. Amani yo ukaya harumwa yezi ya kidemokrasi. Amani yo ukaya eka ze haki za kibinadamu zo ukaya. Mkomori ka amani kangulomba hindru. Ndrovi ndraru riali 300. Madjibi mararu riali 400. Kapvatsi mbanyama. Kapvatsi ntsohole. Kapvatsi mafura. Hata zalumeti. Kapvatsi hata zalumeti. E amani mwana mkomori ngudjo ka uyenshidje harumwa twabiya hama ndizo rais Azali mzamani. Karadhi be amani kelisa mndru, mndru laba hindru mndru hadjuha, hahimi, hende hazini. Huweleza tsena, ele kaulu la mwiso. Ngamhoneso ukaya, pvanu bahati ya mndrumme na mndrumshe, tsi ndo ukaya yandzihwa harumwa e constitution. L'égalité de sexe. Yo tsi ndiyo riwano niyo. Sisi, e daula ya haki ya maudu, ngariwanao ye bahati ya usawa ya mwanamshe na mwanamme, sha tsi nde sexe. Ne bahati ya mwanamme na mwanamshe yo ukaya rais Azali Assoumani mzamani. Leo yinu mfanyo mfano welewe. Eka leo yinu, tsizaya mwanamme na mwanamshe. Ye bahati ngiyo ndapvi? Ndeka wadungana rangu CP1. Wende hata CP2. Waheya sixième. Basi ola mwanamshe ngodo hundre maha 12. Ngodo hatwa shonga. Haviolewa. Hamira. Haza wana. Yapvo e bahati ya hwenda likoli nde ene mwanamme. Kena ukaya e mwanamme ngena bahati zindji ya usoma raha la mwanamshe. Hasibabu hindri, hasibabu sirikali, katsufikiria e namna wandru wa manda wao wazifanyao, katsufikiria e namna owana wao wadjozalwa wadjofanyiha, katsufikiria e maesha ya maudu. Iyo nde bahati riko uvumbuwa, rinike bahati ye mwanamshe ne mwanamme. Izo nde ze ndrongoo ikao mndru hamba. Mwanamshe na mwanamme wakena bahati, wafanyiwe ze structure za hantsi ya mwanamshe, wandru ikao ndo walo mu sirikalini watsungu utwana hatru shonga, eze viol ziliyo, izo nde zikufikiriwa. Izo ndizo randzao nde bahati, sha izo ndrongoo zindrwadjina. Hautimizi, weyakaya mi nde raisi na hantsi wanu wanadamu waheze komite za Sambi, haukaya mi mndru ikao ngamwaniliyo daula ya haki, ngamwaniliyo ze haki za kibinadamu, ikao ngamziredjeyi, ndjaparo ka Sambi, ndjaparo ka Juwa, sha tsihimi niwaniliye ze haki za kibinadamu. Ngamwambo izo mwanama yahamba, ngamboshelo marahaba. Ho wandru piya, ikao wabisa eze mbwana rita ndziani, ngwasaidiyao omtolwa wahe ma prisonniers politiques. Na rangu leo karina urantsi, haswa kapvatsi za saya, Sambi hakaubidi yake hodahoni hahe. Rangu leo ngaridjo continuer. Ngamparo, Wandzuwani hama de hali mwana madjafauni yahamba. Usiku wa leo unu, wo sabili za masihu. Tawa mwali. No, andjo amvubua. Mrenge makapuka. Mrenge makapuka, wo sabili za masihu, mreme kwa, kwa, kwa. Mwambie Azali kakartsi radhi. Be zifanyishihao. Wanama wa Mwali, tsikale mi nanyi Maore, ngamumredjezoni, andjo ndo mwambiani, wakati eturu yakandza ende, mara mndru adjina katsidiho, tsihimida mi nanyi Maore, riwana, wa Mwali ne djuhe, na mrenge makapuka mreme, bo sabili, fatsuze nyinyi Wangazidja, na mkeradhi, eze parti zilo iho, sabili za masihu za leo, mrenge makapuka, mtsorema, efasira apvo ngamrongozao wa Komori pia, ukaya eze ndrongoo zifanyiwao ni sirikali ya Azali Assoumani harumwa entsi yahatru, tsi haki. Na nyinyi nganyi malahoni, kamdjaroha, kamdjenda mwawana, kamdjenda mwawa mndru, sha ndo malahoni hanyu. Mrenge makapuka mreme. Haizo, andjo hutubia e comité, ze comité za Sambi no wa Komori, hosoni renda wiho, baanda ridjo hwadisi damini ze comité za hangu. Ngamziyo apvo, wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waliwaza hutuba ya Sambi, ya. En fait, raha ridjanika Monsieur le Président, mndrongo ya timizi. Mandelisi aka kwanza zonise apvo, bo Fadi, pvwaka question harumwa ye hutuba ya Azali ya djana, yakahamba, usiuhana owana, kaondo wana ze dhwamana par rapport ya mwana he. Est-ce que ngodjishinda uri développer ye question yo ngeriba yo, upande wa? Ewa, e question Azali yahamba. Hamba ukaya, harumwa sirikali yahe, ngapvo widzi hakubali. Sho wana walo yapvo wendesao tsi ndo wahe. Nyinyi wa Komori, nyi nde mwamniko wana. Izo ndizo Azali yahamba. Sha eka yeye, owana wahe nde yakawatarumu waendese ntsi. Hadjorenge dhwamana, izo ndizo djana, harumwa ye discours yahamba, efasira pvo hindri. Henye, karitsina madéputé, ngasina manominé, karitsina madéputé, ngasina manominé, karitsina madéputé, ngasina manominé. Maudu, le kaulu ilo, namleshele, bapvo fasira pvo hindri, wo ufaume ndo ndzo utilwa, wo nde mwana ndo ndzo arenge, yo nde fasira yapvo nashinda nadjeleza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alaikum salam. Ok, marahaba mendji. Naam. Ngaronao ze réaction zahanyu na wandru mdungao mabedja sha ngasho ndo mdjibu na harumwa ze écrit. Bakana shari mdjibu nyontsi pia. Pvanu ngarudjo hwenda na uishiliya président wahatru, Toto Mlaza hahe, yaritini wala na ngubu wahe wala dongo. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alaikum salam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Watukufu wa Komori, mlo harimwa emasiwa yo mane, no hondani, no walo harimwa lesiwa ela tsanu lilo pvondze, lahe diaspora, ukolo udjulwa ha dzina lambwao le diaspora. Rihundru ye bahati no utukufu, si wandru wahe collectif ya La Réunion, leo ridje rikentsi, rihadisi si nanyi, relezane, ribulane matso, ripvweye marongo, walone marongo, rilamwe wasiuha, no wasiusiwa, wake hashiri, ne ze habari ziliyo, ne zizunguliyao oharimwa ye Komori yahatru. Mtrume swalawatullahi wasalamuhu alayhi, hamba ukaya, eka nyi wandru waho umma wahangu, nganyi mbapvi hanu, namtswesheleya, mbalighishe, baishe aya ndzima. بلغ مني ولو آية. Mtsiduwaze ze hadisi zahangu, uka mwezamba ngizo na wongofu. Mtsiduwaze ye Kur'ani, kitabullah, eshiyo sha Mnyezi Mungu, Allah, Allah, haina tengwe ni mdjo ukaya, ze ndrongoo izo zo mbili, nazikaye nde base yahe mahadisi yahayo. Leo, bo wa Komori, tsizamba, sha tsirudi leo, ngamziredjeyi, haukaya Mtrume hamba ukaya, أخوف ما أخاف على أمتي منافق. Ze ndrongoo ikao ngamzireleo umma wahangu nde mnafiki, mnashioni. عليم اللسان يجادل بالقرآن. Uwo Asumani Azali leo ikao ye mndru uwo unafiki wahahe, uwo ngaudjulwao no ulemengu kamili, halafu yeye nguhimo ye jadili ye shindana, hahwamba ari ngumsomoni Kur'ani, ngumsomoni aya, hadisi za Mtrume. Mtrume hamba ukaya namnde mndru mnafiki. Ewe nge, yapvo rika hwandza rambe, rika hwandza rimwambiyeni bo wa Komori ukaya, kapvatsi namna mndru Isilamu yambiwa yakentsi tengwe dzima ndaye na mnafiki. Ha bahati mbi, ha ujinga wa wandru wendji, wandru ngwarengao shindru shiisho, weshitrendeza. Ngamtsodjo hamba ezapvira ho mdjini hangu Itsingu djana. Ye djumwa yanyu ya djana ngamdjo uremwayo, wo zitswa dju hanyu ye ntsu ya kiyama. Nyi wandru mwarenga ye mnafiki uwo. Haukaya o wanafiki, wanazioni, basi wetrilwa oharimwa wo mndro wa jahannama. Ye marumbo yahawo ngadjo dorosha udingoni. Neze nkudi nele vushedi, wandru wa mndroni, wandru wadjoka oharimwa mndro wa jahannama, ngwadjo dwamba uka, ewo la tsi nde yadoramba ukaya, namfanye djau, mtsifanye djau. Ewo la tsi Asumani, ewo la tsi mufti, tsola, eza mbani zahe zirosha udingoni, izo ne zinu nkao zaritsonga, zadja zarizidisha taabu pvanu. Ngwadjo muzisa ngudjo amba uka ndami, ana huwa, ndami. Eba nuhundrwa ni ndrongoo indri rika amba ngodjo kambe pvoni. Amba, esa yo ngudjo zamba. Amba tsi ndo mwambiyani mrende ndjema nami ndjaka uzifanya. أنا كنت آمركم بالمعروف ولا آتيه. ونهاكم عن المنكر وآتيه. Tsi ndo mwambani mtsifanye zembi, na izo ndizo mimi naka ufanya. Ne mwambani mfanye ze ndjema, na mi ndjaka uzifanya. Izo nde zanaswidisha ye daraja linu leo, bo wandru wa mndroni, nadja, ze zambani zarosha udufini. Ne madzi, zadja za pvanu, yapvo, yo nde adhabu, yakala ntsi za mnafiki, tsena mnafiki ikao leo, hamba ngurumiyo ye Kur'ani. Ewe nge, Ye mndru uwo hama ndo ndapvo wandru wasabiki pvanu wazamba. Ye mndru uwo mndru Isilamu katsudjuwa hwenda, yende yakentsi, ye naye wahadisi. Hauka wo Usilamu, hahisa hautowa katsuhandza, pvake Usilamu Komori. Sha pvala, ali pvala ngufanyo makri. Na Mnyezi Mngu hamwambia ukaya, ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون. فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين. Riwadjo mwonde heli Mnyezi Mngu yahamba. Basi pvanu Azali hesa hadjo molwa. Leo hahisa hadjo molwa ni Mnyezi Mngu. Namwone début ze complot. Namwone ze complot yazifanya, ezi rudanda. Namwone ze kidnapping, ze enlèvement, wanadamu ngwa enlevé wao Komori. Ndo nilo pvala shio lahe, leo yashinda yadja alifanya. Ngusomo wandru ze kidnapping, ze enlèvement. Ngusomo wandru wa tabase, le tabassage. Omwiso mwono eza hundra e directeur général wahahe, wahe pèlerinage. Ndano msomo Azali ya usomesao, wamsiha wamndra mapvi hata hanyalaze nguo, yende, ye mwinyi yende yazamba. Yapvo, ilo nilo pvala shio. Yo nde doctrine ya Azali, yadja yaisomao, owa Komori, ari leo, yandzo yambe, ari iyo amani. Ye amani wende, wewe, wetsi Asumani. Amani hama nde namna. Wazamba oharimwa ye hutuba yaho ya Muharram amba, pvanu tsi yo lazimu ndo parwa amani. We umani. Asumani umani. Haukaya she ngopiho umani, oharimwa ye Komori, na unga uyo huwana. Tôt ou tard. Tôt ou tard, wo umani upihao, nga uyo, urenge ma militaire wao, huwaswaliti ngo wavuso bange na vinyo, wetsimba kufuru. Wao ndo wandru warendo nayo harimwa ye Komori. Raha ye population ya Komori, kwadja paro djusa le petit doigt. Ye diaspora, ikao waonda wo ko kutsuandza uweshiye, kutsuandza uwaone. Kwadja paro répondre. Basi, wo umani upihao harimwa ye Komori, nga uyo uwana nawe, hauka wewe Asumani umani. Mabedi aka udja sise amani, hao. Asumani umani. Eba ngofikiri katsu urambuwa, ngari urambuwa ondro. Eba ni wewe ngofikiri wa Komori wala wandru ini, ngofikiri wa Komori wala wajinga. Wala ukwa dovura bange, welewa. Labda pvamwende udolewa. Pvambese wende udovura le kasumba. Asumani umani. Eo, angalia. Kapvo maha mitsanu ya kamili. Emba indru ye Komori wahundra hindri. Wahundru enlèvement, violence, séquestration. Hata wanu urenga mapesa ya daula, werenga avion, wenda wehiba wandru pvondze. Bobosha. Engono kaila amani. Wana wa Bobosha ngwadjiprepareo. Ngo utsahao. Ngo utsahao wana wa Bobosha. Ntso amba wao. Lidje likaze no wamba pale. Wana haye ngwadjiprepareo. Basi, mna itswangi bwaru waho, tsaha pvanu mzeba, wana wa famille mbili. Apvo rakadja humbo wasami. Wasami ngo utsahao. Si peuple comorien ngari utsahao. Hauka uri tina ntsi yatru shonga. Uwafa iswali ngo utsahao. Wananyagazwa ngo utsahao, wo hakamu. Yapvo amani, Bo umani, izo ndizo wakautsaha, izo ndizo ndo kauvuna. Basi, ye mndru tsi ndawe. 2024, engodjo ka ngodjo hundra maudu, lo mfomontsi, engodjo ka ngodjo hundra maudu 2000. Badi mdjinga na nafasi. Badi mdjinga na nafasi. Mndru isilamu hamba ukaya yeka udju hapvo tasi, utsiparo fikiri djiyo, ba kutsudjuwa, eka ngodjo hundra pvo djiyoni. We hundra le djiyo, utsiparo fikiri maudu, ba kutsudjuwa ikaye masihu yala, kuna urengwa. Ewe nge, kustaghfiru, amwandzo nikaze mirongo yangu, sha mimi amuhambiyo, auka hudja hudjita harimwa impasse. Eka mndru hasi harimwa impasse, apvo mndru kadju. Sha we mimi tsidjo utsangiya shawiri. Ndjaparo zamba, sha ngamuhambiyo, en tant que hubalale dzina la uka we Mkomori. Osilamu, zidjuwo Mnyezi Mngu eka ole silamu. Sha mimi ngamtrendelezo uka ye Mkomori. Amuronda ndzima ufanye oliya udjuwa udo himamba uka dialogue. Ngandza utsahe ye diaspora uiprésente excuse. Utsahe diaspora wamba wo mahosa mishana, wo wadja watso dzinabi, watso idjwashi watso, watsahe samaha. Ba haina zihundrao le djapizo ngalidjuo harimwa diaspora. Yo montsi. Yo shawiri ya handani. E shawiri ya pvili. Ukubali. Ba Faruata mba we mwidzi. Bo Faruata nde hamba, wolo we naye. Hamba we mwidzi. Wena nkalizi. Wena ndrabo. Utsahe peuple comorien. Harimwa ensemble hayo. Harimwa masiwa yo matsanu. Watsahe wa usamihi. Eka ngwadjo husamihi. Eka ngwadjo husamihi. Basi eka esa yo wandru wawo samihi. Sho wawe biya, huwamba ukatsa shinu. Na mdje mrenge, yapvo mbese ngodjo lawa harimwa impasse uliyo. Sha ika ze ndrongoo ndraru izo. Kazi kudjazifanya, tsi ulabiya. Ishe, utsodjo lawa apvo ha izara, utsodjo lawa apvo ha mtutu, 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 mbungufu, raha na heli ulo mbungufu, au kaya, hupva uso yentsi yahaho, wipvweshewo, hupva uso wo usilamu, upvweshewo, epvo nge yapvo, bo Mngu ahipvendza, yapvo pvahe Mnyezi Mngu haurenga ye revanche, nguremo hata ya utimizi. Wotsi lasi ye udjo ka utimizi Mnyezi Mngu. Ngamsiho ye occasion yinu nipvweshelele djidji la Mbeni marahaba. Bale djidji la Mbeni, wahimi imara, wamba ukaya, wo wedzi wa Azali, ali mapolisi tsidji wandru hindrini, majeshi, wadjo udja Mbeni tsena, yapvo na usu ba kwana uredjei. Yo ndizo randzao, radjo handza, emidji yontsi piya, wahime, wake namna iyo. Ya ada yo Azali hamba, katsu yandza, basi katsina droit ya udja, ya dole za ada zahatru. Amba katsu andze ada. Karidja négocier, na awa pvasa pvwandzo négociation, ena dja négocier, ridje ridomwelele ya kilo 5 za ntsohole, beti salama, kilo 5. Toto, wandru wale wanu watsi hata wafa, halafu na fule mbili. Beti salama, kilo 5, fule mbili. Kezo leo, sasa négocier. Sha tsi lo mndru tsola adjivurize bari, hesha mahala ni ukaya, ari mahala kadha ngwele yao, gumra lo adjivurize. Marahaba bo wa Mbeni. Marahaba bo wa Mbeni, nguna djangi yeba ye midji ya sa ya baki. Wafanye hama ndanyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hata Ikoni Djabali, wao, huyo kwadjenda. Hata Ikoni Djabali, huyo kwatsume. Wazima wa Fumbuni. Donc, marahaba mendji, wangalizi watukufu wahe mabedja. Mwende mwaudunga ne appel de La Réunion. Donc, yapvo wakati wasa tsena. Mabedja wahisa ngwao Addis Abeba ngwafanyao escale tsao ngwadjao. Donc, nimwamba kwatsu hudja ngwadjao, nimwamba ngwadjao tsao ngwadjao, na mwende mwashangiriwe wana Mwenyezi Mungu ngudjo wahafadhwi. Mwenyezi Mungu adjaanlie wendelo wadjendro, insha Allah. Assalamu alaikum. Wa rahmatullahi ta'ala.